Haleluya nomor 5, bait na parlobei pakon patoluhon. Haleluya nomor 5, bait na parlobei pakon patoluhon. Mari kita bersatu di dalam doa. Bapa dalam surga, Bapa yang baik, terima kasih Tuhan buat kasih dan penyertaan Tuhan kepada kami, keluarga besar sektor 1, 2, dan 3. Malam ini kami datang mau memuji dan memuliakan nama-Mu, ya Bapa. Biarlah Roh Kudus-Mu hadir di tengah-tengah kami untuk memahami, boleh menikmati kasih karunia yang Tuhan berikan kepada kami terlebih dalam satu minggu ini. Bapa yang baik, malam ini kami mau mendengarkan firman-Mu yang terdapat pada Ibrani 13 ayat 15. Biarlah Tuhan yang memberkati, menerangkan isi beserta penjelasan ini ke dalam hati kami masing-masing, supaya kami mengerti dan memahami dan mampu untuk melaksanakannya dalam kehidupan masing-masing. Terima kasih Bapa yang baik, di dalam nama Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Tema bulan Juli 2021. Manggalangkon puji-pujian bani Naibata. Heber 13 ayat 15. Anjaha marhiteihonsi ma galangkon hita tongtong bani Naibata galangan puji-pujian, ai ma buah ni bibir na mangakui goran-Ni in. Hatoranganni, surat Heber buei tumang do mansahapkon parhara na paboa Jesus. Surat Heber buei tumang do mansahapkon parhara na marpardomuan hubani galangan. Tangkas do ipabotohkon banta paboa Jesus Kristus ai ma galangan na gokan dear bahen tobus ni dosanta. Halani ai, lang porlu be hita mamboan galangan hubani malim, laho igalangkon bani Naibata songon na bani padan na basaia. Mungkin ra do sungkun-sungkun uhurta anggo sonai. Aha do sibahenonta hubani Naibata? Dob patorangkon haganup na dob ibahen Naibata hubanta, panurat Heber pabotohkon banta pasal sonaha hita mandalani goluh selaku na dob ipaluah Naibata. Age pe galangan na ginalangkon ni malim-malim lang be ihaporluhon, tapi iojur do hita ase totap manggalangkon galangan puji-pujian, buah ni bibir, laho pasangapkon goranni. Mase puji-pujian bani Naibata gabe sada galangan? Hata galangan ai ma tusia bani hata Gorik, marbona humbani hata tuo, na mararti mamunuh atap manayat sesuatu untuk tujuan tertentu. Halani ai, bani na mamuji Naibata pe, iporluhon do laho mamunuh kesombongan, holsoh, atap rayohta, pakon segala na manlanglangi, mangolati, pakon mangurangi pamujian pakon ibadahta hubani Naibata. Galangan sibobanonta sedo galangan laho mangelek-elek atap manogok Naibata. Tapi ai ma galangan puji-pujian, na gabe hataridahan ni malas ni uhur, halani mambotoh paboa Jesus domma gabe galangan na gokan dear, na mambere haluahon pakon pabayuhon goluhta. Horja na madear na hinorjahonta lang be martujuan ase dapotan haluahon hita. Tapi ai ma na gabe tanda na dob maluah hita, ampa hataridahan ni hatarimakasihonta hubani Naibata. Halani ai, iojur do hita totap manggalangkon puji-pujian hubani Naibata. Mamuji Naibata domma gabe bagian atap bangko ni hadirionta, lang be halani ipaksa atap terpaksa. Haganup goluhta, horjanta, hatanta, sihol ma gabe puji-pujian bani Naibata. Halani haganup na dob binahenni banta, puji-pujian ai ma galangan na hiarosuhkon Naibata, janah tonggonta ai ma dahupa na morum sigalangkononta Bani. Amen. Martonggo ma hita. Bapa yang baik, kami sudah mendengar firman-Mu. Biarlah kami memuji, memuliakan nama Tuhan lewat hidup kami yang Tuhan peliharakan dalam diri kami masing-masing, agar menjadi kemuliaan bagi nama-Mu saja. Terima kasih Bapa yang baik, di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Kesaksian. Terima kasih. Tuhan, bagaimana harus kubalas semua kebaikan yang telah Kau berikan bagi diriku selama ini. Hidupku telah Kau selamatkan. Bila kurenungkan arti hidupku, seringkali kulakukan kesalahan, menyakiti hati Tuhan Yesus. Hidupku di dalam tangan-Mu. Kini datang padamu, bersujud dan menyembah di kaki salibmu. Kini kumohon padamu, terangilah jalan kehidupanku. Ingin kubalas semua kebaikanmu yang nyata dalam hidupku. Bila kurenungkan arti hidupku, seringkali kulakukan kesalahan, menyakiti hati Tuhan Yesus. Hidupku di dalam tangan. Kini kudatang padamu, bersujud dan menyembah di kaki salibmu. Kini kumohon padamu, terangilah jalan kehidupanku. Ingin kubalas semua kebaikanmu yang nyata dalam hidupku. Kini kudatang padamu, bersujud dan menyembah di kaki salibmu. Kini kumohon padamu, terangilah jalan kehidupanku. Ingin kubalas semua kebaikanmu yang nyata dalam hidupku. Ingin kubalas semua kebaikanmu yang nyata dalam hidupku. Oh. Terima kasih. Ya, terima kasih, Boto. Ungkapan lagu, kalau kita harus membalas kebaikan Tuhan yang luar biasa dengan tingkah kita yang nyata. Dan kepada ayat bulanan tadi juga, kita harus memuji-muji Tuhan dengan segenap hati dan jiwa kita. Mari kita respon dengan mandoding Haleluya nomor 7, baitnya yang pertama dan yang kedua. Porini domma ribu hami paralungi ni soraki. Bohis ni gogo inganan mamuji Naibata tai. Ibaen malas ni uhur i, hinorhon ni pa bai ujung ni dunia on. Sagala jolma araon mamuji Naibata tongtong. Talup do gok ni uhur in, hubaen pasangap Tuhan in. Bapa Inang hita haganupan, sihol jaloonta hata ni Tuhanta, paima ijalo hita hata ni Tuhan, pangindo hita ma gogoh hu Bani, martonggo ma hita. Tuhan Jesus Kristus, Tuhan nami, ipasirsir hanami do diri nami sonari, Tuhan, laho manjalo hata hagoluhan na humbamu. Goki Ham ma hanami marhitei Tonduy-Mu na pansing, ase ganup hanami, Tuhan, na manjalo hata-Mu bodari on, boi mangarusi hata-Mu in. Janah iahapkon hanami, Tuhan, gogoh ni hata-Mu marhorja bani hadirion nami pribadi lepas pribadi. Janah kuasa ni hata-Mu, Tuhan, mamasu-masu hanami haganup. Ase ulang gobir hanami pasal aha na porlu bani goluh nami siganup ari. Ase Ham ma, Tuhan, na ipindahi hanami bani pargoluhan nami. Papansing Ham ma, Tuhan Yesus, juak-juak-Mu ijon na laho padaskon hata-Mu. Ham ma, Tuhan, na manrajai uhurni, pingkiranni, pamanganni, ronsi haganupan hadirion ni juak-juak-Mu on. Ham ma, Tuhan, na marsahap hu tongah-tongah nami, ase hata na luar humbani pamangan ni juak-juak-Mu on, hata-Mu ma in, Tuhan, na gok kuasa. Ase ganup hanami ipasu-pasu Ham marhitei hata-Mu na sihol jaloon nami bani borngin on. Marsahap ma Ham, Tuhan, domma sirsir hanami manangihon Ham. Ibagas Goran ni Jesus hanami martonggo, jalo Ham ma tonggo nami. Amin. Haganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, hata ni Tuhanta na gabe ambilan banta bani partonggoanta borngin on, ai ma na ibuat humbani Evangelium ni si Johannes, bindu 6, Johannes bindu 6, mamungkah humbani ayat 25 das hubani ayat 35. Dear ganup hita boi mambuka Bibelta, riap hita mambasa, tapi ahu ma na pagoluhkon mic tene. Dear basahon hanami ijon, rik-rik hita riap ibagas uhurta. Jadi, dob jumpah sidea Ia i dipar ni tao ai, nini sidea ma hu Bani: Guru, sadihari do Ham hujon? Nini Jesus ma mambalosi sidea: Na sintong tumang do na huhatahon on bani nasiam. Ipindahi nasiam pe Ahu, sedo halani na dob iidah nasiam tanda in, tapi halani na bosur ai do nasiam mangan ruti ai. Ulang ma sipanganon na laho salpu horjahon nasiam, tapi sipanganon na totap ronsi hagoluhan sisadokah ni dokahni ma, na sihol bereon ni Anak ni jolma in bani nasiam. Ai Ia do na tinokankon ni Bapa in, Naibata. Dob ai nini sidea ma hu Bani: Aha ma sibahenonnami, ase ihorjahon hanami horja harosuh ni Naibata? Nini Jesus ma mambalosi sidea: On do horja harosuh ni Naibata, ase porsaya nasiam bani na sinuruhNi. Dob ai nini sidea ma: Aha tanda ibahen Ham, ase ididah hanami, gabe porsaya hanami Bamu? Aha ihorjahon Ham? Ia ompungnami mangan manna do i halimisan, songon na tarsurat in: Ibere do ruti hun nagori atas panganon ni sidea. Jadi nini Jesus ma hubani sidea: Sedo si Musa na mambere ruti bani nasiam hun nagori atas. Tapi Bapakku do mambere ruti na tongon bani nasiam hun nagori atas. Ai na susur hun nagori atas, in do sibere hagoluhan hu dunia on. In do ruti na humbani Naibata. Dob ai nini sidea ma: Tuhan, ruti na sonin ma tongtong bere Ham bannami. Nini Jesus ma hubani sidea: Ahu do ruti hagoluhan in. Barang ise na roh hu Bakku, seng anjai loheian be ia. Anjaha na porsaya Bakku, seng anjai horahan be ia. Amen. Sibarjai ma dasni. Shalom ma banta ganupan. Bapa inang hita ganupan na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus. Tontu ibotoh hita tene, semua makhluk yang hidup memerlukan makanan. Halani makhluk hidup perlu makan. Age pe memang jolma lang manggoluh untuk makan. Tene. Makanan jasmani iporluhon haganupan makhluk hidup. Iporluhon hita do homa selaku jolma na manggoluh. Ai ma halani sipanganon ai, ai do na boi mambere hubanta kekuatan, ase boi hita manggoluh, bertahan hidup, marhorja atap beraktivitas, sonai homa mambere kesehatan hubanta. Lang pitah ai, tapi sipanganon boi do homa parohkon malas ni uhur hubanta. Mungkin ongga do itangar hita sada puisi pendek ni dakdanak, nini sonon: Gendang gendut tali kecapi, kenyang perut, senanglah hati. Puisi pendek on laho mangkatahon hubanta bahwa makanan bukan hanya untuk kebutuhan kesehatan, untuk bertahan hidup, untuk mendapatkan energi, tapi juga untuk memberikan kesenangan kepada kita. Anggo domma mangan sonang ma pangahap, tapi anggo lape mangan songon na bulis ma. Ase sipanganon ai kita butuhkan dalam hidup kita. Janah halani gabe kebutuhan do banta ai, bahkan gabe kebutuhan primer do anggo ikelompokkon ai bani ilmu ekonomi tene. Halani sonai ma porlu ni sipanganon jasmani ai bani pargoluhanta, ketika lang adong sipanganon, boi do halak na lang dapotan sipanganon ai na loheian mangkorjahon na jahat. Sada contoh misalni, boi do halani loheian boltokni lang adong bani sipanganon, dia akhirnya mencuri. Atau bisa juga merampas, pakon horja hajahaton na legan. Jadi karena kebutuhan makanan itulah yang membuat orang itu harus melakukan hal yang demikian. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, kita memang sangat membutuhkan makanan jasmani. Tene. Tetapi kita perlu tahu bahwa bukan hanya jasmani kita ini yang perlu kita puaskan dengan makanan jasmani. Tapi ada unsur lain dalam diri kita yang perlu kita kenyangkan atau yang perlu kita puaskan, yaitu rohani kita. Halani selaku jolma na manggoluh hita, kita terdiri dari dua unsur utama, yaitu jasmani dan rohani. Jadi anggo pitah sipanganon jasmani do hansa na iparlele hita, yang kita kejar dalam hidup kita, tentu rohani kita akan kelaparan. Merung ma rohaninta ai. Haduasi unsur na dong banta, jasmani dan rohani, ai porlu do ibere hita asupan makananni, ase tumbuh sehat, jasmani pakon rohaninta. Perlu disadari hita tene bani kehidupanta on bahwa kedua unsur itu membutuhkan asupan makanan. Halani ai lang seharusni hita hanya mengutamakan makanan jasmani kita. Iboskon hita panorang, kita habiskan tenaga kita hanya untuk mencari makanan jasmani atau hal-hal na marpardomuan pakon badanta on. Seharusni hita justru menyeimbangkon kebutuhan jasmani ai ipenuhi, janah kebutuhan rohaninta ipenuhi homa dengan baik. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, ai do na ipasingat Tuhan Jesus bani teks ni ambilanta borngin on. Ase ulang pikiranta, hati kita hanya tertuju kepada makanan jasmaniah, hal-hal yang bersifat lahiriah janah sementara. Jadi teks ni ambilanta nongkan ai bani hata ni Tuhan Jesus ipasingat do siirikonsi age halak na mabuei bani panorang ai, age hita homa bani panorang on, supaya kita mengerti bahwa rohani kita juga memerlukan makanan ase boi manggoluh rohaninta ai homa. Ya ai do na itekankon Tuhan Jesus bani halak na mabuei na roh manjumpahkonsi, mangindahisi, dobkonsi manjalo roti sidea ibere Tuhan Jesus mangan marhitei lima roti pakon dua dengke. Jadi halani bosur ma sidea mangan, gratis homa ibere Tuhan Jesus, pindah-pindah ma sidea. Mereka mencari Tuhan Yesus ase boi use dapotan makanan gratis. Hubani sidea ma Tuhan Jesus marsahap bani panorang ijia. Bahasa ulang ma sidea mamboskon panorangni hanya untuk mendapatkan makanan yang sifatnya sementara dan tidak bertahan lama. On itekankon Tuhan Jesus, halani ibotohni do bahwa halak simbuei bani panorang ai, halak na mabuei ai, mereka memang mencari Tuhan Yesus. Bahkan ketika Tuhan Yesus menyeberang danau, mereka juga menyeberang danau untuk mencari Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus tahu mengapa mereka mencarinya. Bukan karena mereka memahami tanda yang dilakukan Tuhan Yesus dan akhirnya percaya kepada Tuhan Yesus dan mau mengikut Yesus. Tapi hanya karena mereka ingin dapat makanan gratis. Lang porlu marhorja, tapi mereka bisa makan. Jadi halani sonai do motivasi ni halak na mabuei ai, ase Jesus marsahap hubani sidea, menyadarhon sidea, ase halak na mabuei ai memahami dan sadar bahwa ada hal yang lebih penting dari makanan jasmani yang seharusnya mereka kejar, mereka cari dalam kehidupannya, dan mereka perjuangkan. Ai ma sipanganon rohani mereka, yaitu menerima Yesus sebagai juru selamat dan sumber hidup yang bukan hanya bisa memberikan kebutuhan hidup sehari-hari di dunia ini, tapi juga sanggup memberi hidup kekal bagi orang yang percaya kepada-Nya. Ai do ase ihatahon nongkan ai bani ayat 27, bahasa bani bahasa Indonesia, nini sonon, nini Tuhan Jesus. Bekerjalah bukan untuk makanan yang akan dapat binasa, melainkan untuk makanan yang bertahan sampai kepada hidup yang kekal, yang akan diberikan Anak Manusia kepadamu. Jadi marhitei hata ai Tuhan Jesus pasingatkon sekali nari, ada yang lebih penting dari sekadar makanan jasmaniah, dari sekadar hal-hal yang sifatnya lahiriah, kebutuhan-kebutuhan jasmaniah, yaitu menerima Yesus, percaya kepada Yesus dengan sungguh-sungguh. Ai do na ihatahon nongkan ai bani teks ni ambilanta. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, manangar penjelasan ni Tuhan Jesus, halak na mabuei ai nongkan ai tidak langsung menerima apa yang dimaksud Tuhan Yesus. Tapi adong do komentar ni sidea. Aha do tanda na ibaen Tuhan Jesus na mengharuskon sidea manjalo Tuhan Jesus dan percaya kepada Tuhan Yesus sebagai Juru Selamat? Berdalih do homa sidea nini, anggo ompung ni sidea hinan ketika keluar dari Mesir menuju tanah Kanaan, mereka mendapat tanda dari Allah, yaitu mereka diberi makan manna di perjalanan. Sidea lupa bahwa na mambere sipanganon ai bukan Musa, tapi yang memberi makanan itu adalah Allah, sang sumber hidup. Ai ma na gabe Tuhan Jesus sandiri. Halani ai, Tuhan Jesus patangkaskon hubani sidea bahwa Naibata Bapa, Bapa ni Tuhan Jesus ai do na mambere manna sipanganon ai hubani ompung ni halak simbuei ai na marlatar belakang Jahudi panorang ai. Anjaha halani ai, sidea membutuhkan roti hagoluhan bukan untuk kehidupan di dunia ini yang sifatnya sementara, tapi roti kehidupan yang bisa membawa mereka kepada kehidupan kekal. Ai ma Jesus sendiri. Marhiteihon ni ai do rohani ni sidea lang be loheian dan tidak akan kehausan. Bapa inang hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, aha na ihatahon Tuhan Jesus bani teks ni ambilanta on, tontu sangat bermakna banta bani kondisi kehidupanta sonari na serba sulit. Bahkan untuk mencari makanan jasmani juga kita sering mengalami kesulitan di masa-masa na sonari on tene. Bani kondisi sonari ra do memang arah pikiranta dan kekuatan kita tertuju untuk memperjuangkan hal-hal lahiriah kita. Laho memperjuangkan sipanganon jasmanita tumang. Boi do tergoda hita hanya untuk mencari itu, menghabiskan tenaga dan waktu kita hanya untuk mencari makanan jasmani dan hal-hal yang sifatnya lahiriah. Hape teks ni ambilanta nongkan ai patangkaskon hubanta bahwa ada yang paling penting daripada sekadar makanan jasmani na lang boi ihalupahon hita, yaitu percaya kepada Tuhan Yesus dan menerima Dia dalam kehidupan kita. Tontu manangar on ra do hita marpikir, ih, hanami kan domma porsaya, anggo lang porsaya mase gabe Kristen. Hita ganupan, percaya kepada Tuhan Yesus bukan sekadar menjadi seorang Kristen. Lang pitah ai. Anggo bani bahasa aslini, percaya, pisteuo nini anggo bani bahasa Junani ni, itu berarti menyerahkan hidup kita, mempercayakan diri kita seutuhnya di dalam pemeliharaan Tuhan yang kita percayai. Ai do percaya. Jadi bukan hanya menjadi Kristen kita sudah katakan kita sudah percaya. Itu tahap pertama. Tahap pertama percaya adalah menerima Yesus dan kita ikut Tuhan Yesus dalam kehidupan kita. Makanya disebut kita Kristen. Tapi ada tahap yang selanjutnya di dalam percaya, yaitu penyerahan diri secara total dan mempercayakan hidup kita di bawah pemeliharaan Tuhan. Halani ai, orang yang percaya sebenarnya tidak akan khawatir lagi akan makanan jasmaninya dan hal-hal lahiriah lainnya. Karena dia percaya bahwa Allah yang dipercayainya itu akan memelihara dia. Naibata na isombah hita ai, na ihaporsayai hita ai, manramotkon pargoluhanta. Kadang bahat dope halak Kristen masih juga tidak percaya akan pemeliharaan Tuhan. Apalagi bani kondisita songon na dob isobut nongkan ai sonari on. Kadang kita bisa meragukan pemeliharaan Tuhan dalam hidup kita. Apalagi lang boi marhorja. Padahal kita harus bekerja supaya kita bisa makan, mendapatkan makanan jasmani. Hape pasrah do hita lang boi marhorja. Songon berita na mungkin isaksihon hita bani televisi, buruh banyak yang harus berhenti, tidak bekerja. Ya, puji Tuhan karena pemerintah masih memperhatikan kehidupan mereka, ada bantuan diberikan oleh pemerintah. Tapi adong do na lang boi marhorja ia, akhirnya dia tidak mendapatkan makanan seperti biasa lagi secara normal. Anggo terjadi ma hal sisonon banta selaku halak Kristen, mau tidak mau memang kita ditantang untuk percaya kembali akan pemeliharaan Tuhan. Nini bani teks ni ambilanta, kita butuh percaya kepada Yesus. Percaya kepada Yesus berarti kita tidak khawatir akan pemeliharaannya. Sekalipun kita tidak bekerja karena kondisi yang seperti ini, tapi ketika kita percaya kepada Tuhan Yesus, Tuhan pasti pelihara hidup kita. On do sebenarnya na itekankon teks ni ambilanta hubanta. Sebagai orang yang sudah menerima Yesus dan sudah menjadi orang Kristen, kita perlu kembali percaya untuk tahap yang berikutnya. Usih songon Abraham na percaya hubani Naibata na isombahni. Dia mau dituntun Tuhan ke mana pun walaupun dia tidak tahu ke mana arahnya. On do sebenarnya percaya. Iman, bani bahasa Heber ni emun, bani bahasa Yunani ni pistis, itu sama artinya. Iman berarti pasti dan menyerahkan hidupnya di bawah pimpinan Tuhan tanpa meragukan pimpinan Tuhan. Hal on do na perlu itekan bani teks ni ambilanta on hubanta. Kita percaya pimpinan Tuhan dalam hidup kita. Kita ikuti pimpinan Tuhan walaupun di masa sulit ini. Kita bisa percaya bahwa Tuhan tidak pernah membiarkan kita yang percaya kepada-Nya karena Dia memelihara kita. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, anggo porsaya na sonai ma hita hubani Tuhan Jesus, tentu rohani kita tidak akan kelaparan lagi. Tidak akan kehausan lagi. Domu hujai, ra do hita marsungkun. Sebenarnya apa indikator yang menjadi tolak ukur membuat kita tahu bahwa rohani kita sedang kelaparan atau kehausan? Halani anggo lapar secara jasmania atau haus secara jasmania, ada indikatornya yang bisa kita pahami. Contoh, anggo lapar secara jasmania, perut kita margoroki, kan ai do. Anggo istilah sonari keroncongan nini, atau mungkin juga sakit karena kita lapar. Kalau kita haus, tenggorokan kita kering dan kita lemas. On ma indikator ketika kita mengalami lapar jasmania dan haus secara jasmania. Usih sonai do sebenarnya ada indikator yang menunjukkan bahwa kita juga lapar secara rohani dan haus secara rohani. Indikator ai boi ibasa hita bani Mazmur 63 ayat 1. Itu yang pertama. Ijai ihatahon pemazmur do bagaimana kondisi rohani yang lapar dan haus. Digambarhon do ijai songon tanah na kering yang tidak berair. Jadi tonduyta ai, rohani kita itu seperti tanah yang tidak berair, dia kering. Naha do gambaranni ai? Boi do homa ibasa hita bani Mazmur 42 ayat 6 sampai 12. Ijai ihatahon, rohani yang kering itu indikatornya adalah dia sering merasa tertekan, sering merasa gelisah, berkabung atau bersedih, terasa seperti dihimpit, tidak ada ketenangan dan tidak ada damai sejahtera dalam dirinya, mengalami keresahan, kekhawatiran, dan rasa takut, bahkan sampai merasa seperti jauh dari Tuhan. On ma indikator-indikator na boi gabe acuan banta laho mangidah apakah kita mengalami kekeringan atau kelaparan rohani. Orang yang lapar rohani dia pasti hidupnya merasa tertekan selalu. Mungkin karena banyak masalahnya dia merasa tertekan dan juga merasa gelisah, tidak pernah tenang. Dan tidak ada damai sejahtera dalam hidupnya. Merasa resah, khawatir, dan rasa takut. Bahkan seperti dalam kesesakan karena ada yang menghimpit dia perasaannya. Sebalikni, anggo halak na domma kenyang secara rohani, boi do homa hita bahasa ai bani Psalmen 62 tene. Orang yang kenyang secara rohani, itu berarti hidupnya akan tenang karena dia percaya ada Tuhan yang memelihara dia. Dan dia tidak akan menjadi khawatir atau takut. Damai sejahtera juga ada padanya, walaupun ada masalah dalam hidupnya. Jadi hita ganupan, anggo indikator on ipakehon hubanta, mungkin kita banyak mengalami kelaparan dan kehausan rohani. Halani ai do ase ambilan on juga perlu bagi kita dan mengena kepada kita. Rupanya kita butuh percaya kepada Yesus, mempercayakan hidup kita kepada Yesus. Walaupun masa sulit dan pergumulan yang berat kita alami, kita hanya perlu mempercayakan hidup kita kepada Yesus karena Dia sanggup memelihara kita. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, anggo domma ijalo hita Tuhan Yesus dan kita sungguh percaya kepada-Nya, songon na dob isobut nongkan ai standar percaya ai, tentu roh kita akan dikenyangkan. Roh kita tidak akan kehausan lagi. Walaupun kita lapar secara jasmaniah, itu tidak mempengaruhi roh kita menjadi lapar juga. Karena kita percaya Tuhan memelihara kita. Jadi anggo iparhati hita teks ni ambilanta on, sebenarnya kunci dalam kehidupan kita adalah rohani kita. Ketika rohani kita kenyang dan tidak haus lagi, walaupun kita lapar secara jasmani, kita bisa mengatasi kelaparan jasmani itu dengan iman kita. Jadi lang halani lapar jasmani, kita harus melakukan dosa, karena rohani kita dikenyangkan oleh kasih karunia dan kebaikan Tuhan kita. Topik mingguanta bani ari Minggu on, ai ma Naibata manramotkon bangsani. Tuhan Allah memelihara umat-Nya. On boi do gabe kesaksian, anggo domma tongon iahapkon hita Tuhan memelihara kita dan kita percaya seutuhnya kepada Tuhan. Tapi boi do homa on gabe singat-singat hubanta supaya kita jangan khawatir di tengah-tengah masa pandemi ini, di tengah-tengah banyaknya kesulitan kita, bahkan bani hasoman na sedang mengalami isolasi mandiri, yang sedang mengalami penyakit. Kita berserah kepada Tuhan, kita percaya kepada Tuhan. Halani ai do na pangindo bani teks ni ambilanta. Jadi jangan kita habiskan waktu kita hanya untuk mencari hal-hal yang sifatnya sementara. Tapi kita perlu menghabiskan waktu kita untuk mencari Tuhan dalam kehidupan kita. Porsaya ma hita Bapa Inang bahwa Tuhan memelihara kita. Atap na hona terpapar COVID pe hita, bukan berarti Tuhan tidak pelihara kita. Tuhan memelihara kita. Anggo sanggah boritan pe hita sonari, Tuhan memelihara kita. Halani pemeliharaan Tuhan bukan berarti kita tidak menjalani apa-apa. Songon halak Israel, Tuhan memelihara mereka bukan berarti mereka tidak menjalani perjalanan yang sulit. Mereka menjalani perjalanan sulit itu. Tapi age pe menjalani perjalanan sulit, Tuhan tetap memelihara mereka. Bahkan ketika kesulitan paling besar mereka hadapi, yaitu menyeberang Laut Teberau, Tuhan menyertai mereka dan mereka bisa menyeberang dengan baik. Hita ganupan, sada pernyataan ongga ipadas sada halak na porsaya. Hidup kita sekarang ini sedang dalam perjalanan seperti Israel melewati Laut Teberau. Ada waktunya ini akan selesai perjalanan ini. Dan yang utama dalam perjalanan ini ada Tuhan Yesus bersama kita. Dan ada iman kita, kita percaya berserah pada Tuhan di bawah pimpinan Tuhan. Sehingga age pe tongon borat goluhta sonari, dengan iman kita, dengan penyerahan diri kita kepada Tuhan, dan bukan karena pasrah, tapi kita percaya boi do hita manlopusi haganup kesulitan on, dan kita akan menang bersama dengan Tuhan kita. Ai do artini hita mambaen Tuhan Jesus gabe ruti hagoluhan banta, menjadi makanan rohani kita. Kita tidak kekurangan walaupun kita dalam masa sulit ini, karena rohani kita dikenyangkan. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta, dingat hita aha na ihatahon Tuhan Jesus bani Matius 6 ayat 33 das hubani 34 ai. Kita harus terlebih dahulu mencari kerajaan Allah dan kebenaran-Nya. Dan semua kebutuhan jasmani kita akan ditambahkan kepada kita. Dan hanya orang yang tidak percaya yang mengkhawatirkan kehidupan sehari-harinya. Dia tidak percaya pemeliharaan Tuhan. Tontu lang sonai hita. Kita adalah anak-anak Allah yang sudah menerima Kristus sebagai juru selamat kita. Tontu pahot hita ma haporsayaonta, semakin berserah dan percaya sungguh di bawah pimpinan Tuhan. Pasti do sungkupan ni Tuhan ganupan na porlu banta, karena Dia memelihara kita. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas Jesus Kristus Tuhan nami. Domma ipaondos Ham hataMu hubennami borngin on Tuhan, na mangajari hanami, ase ulang pitah na porlu bani goluh siganup ari na ipindahi hanami, tapi lambin ipahot hanami ma uhurnami laho mangindahi Ham bani pargoluhannami Tuhan. Lambin porsaya hu Bamu hanami, tarlobih bani masa-masa sulit bani panorang on. Ija hotop homa Tuhan kebutuhan jasmani hanami gabe sulit bennami. Tapi hataMu do Tuhan na ihaporsaya hanami, na ipadas Ham bennami borngin on, na mangkatahon ase porsaya hu Bamu hanami ale Tuhan Yesus. Marondos hanami hu Bamu ibagas keyakinan teguh, paboa parorotonMu do hanami Tuhan, ramotkononMu do hanami. Tuhan akan memelihara kami di dalam kehidupan kami. Ketika kami menjalani kehidupan yang sulit ini, seperti umat-Mu Israel yang menjalani perjalanan sulit sebelum mereka sampai ke tanah Kanaan, kami juga mengalami perjalanan sulit saat ini, ya Tuhan. Tapi porsaya do hanami Bapa, domu hubani hataMu na domma ipaondos Ham bennami borngin on. Porsaya do hanami, rapkon Ham do hanami. Kami bersama dengan Tuhan kami yang memelihara kami, sehingga kami percaya bersama Tuhan kami bisa melalui masa sulit ini, dan kami menang bersama-Mu, ya Tuhan Yesus, Tuhan kami. Urupi Ham hanami Tuhan, bani na mandalani pardalanan ni goluhnami na sulit on, ase ulang gabe gugur haporsayaonnami. Tapi pahot Ham ma haporsayaonnami Bapa, ase tongon-tongon hanami marondos hu Bamu dengan keyakinan teguh, paboa ibotoh Ham do na porlu bennami, anjaha sarihononMu do na porlu bennami Tuhan. Ase marhiteihon ni ai lang loheian be tonduynami, halani Ham do marhitei holong pakon idop ni uhurMu na pabosurhon holong ni uhurnami. Ase gok dame ma Tuhan uhurnami, lang be bulisah, tapi boi tenang hanami age pe i tongah-tongah ni kesulitan, halani pos uhurnami, Ham do na mambobahon pargoluhannami. Tarpuji ma Ham Bapa, pasu-pasu Ham ma hataMu na domma ijalo hanami borngin on, ase ulang pitah itangar hanami in, tapi ihagoluhkon hanami ma in Tuhan. Dob sijalo hanami hataMu on, lang be kuatir hanami, halani dong do Ham na manramotkon hanami. Jalo Ham ma hanami Tuhan, riap pakon tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhan sihopkop hanami. Amin. Puji Tuhan, firman na dob itangar hita. Sonari respon hita ma firman nai marhitei doding Haleluya nomor 338, 338, bait ni pertama pakon paduahon. Tuhan, bai goluh dunia on, na gogoh do Ham parholong, toguan na bere hamba hagoluhan na pamalumurhon hamardalan i lobeihu rapkon tiang ombuni. Ham Jesusku, Ham Tuhanku, Ham na gabe gatarhi, Ham ma haluahonki. Kita masuki tonggo syafaat kita. Mari kita berdoa. Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan surga, yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu Yesus Kristus. Kami sungguh bersyukur, kami sungguh berbahagia ya Tuhan, kalau ibadah partonggoan kami malam hari ini bisa kami jalankan ya Bapa. Terima kasih buat penyertaan-Mu ya Tuhan. Terlebih firman yang sudah bisa kami dengar ya Tuhan, untuk diingatkan kami, untuk kami Tuhan bisa memikirkan kebutuhan rohani kami, tidak hanya kebutuhan jasmani kami yang sementara. Untuk kami percaya kepada Tuhan, menyerahkan seutuhnya hidup kami ke dalam tangan Tuhan, karena kami tahu Bapa, Engkau pasti memelihara hidup kami. Ajari kami ya Tuhan, jemaat-Mu Tuhan GKPS Cililitan, terlebih kami yang hadir pada malam hari ini ya Bapa, untuk kami mencari kerajaan-Mu terlebih dahulu, karena semuanya Engkau akan tambahkan kepada kami, sehingga kami tidak perlu khawatir untuk kehidupan-kehidupan jasmani kami ya Bapa, tapi kami akan lebih mencari untuk kebutuhan rohani kami, dan semakin memuji memuliakan Engkau ya Tuhan, dengan segenap hati dan jiwa kami. Terima kasih ya Tuhan. Dan kami juga bersyukur, berterima kasih buat kesehatan, buat kesempatan hari ini, buat semua yang bisa kami lakukan ya Bapa. Kami juga bersyukur, berterima kasih buat anak-anak Tuhan atas kelulusannya Tuhan di dalam jenjang pendidikan mereka. Begitu juga Tuhan, kami berterima kasih buat kami Tuhan yang sudah disembuhkan dari penyakit COVID-19 ini ya Bapa. Banyak pertolongan Tuhan atas kami jemaat-Mu ya Bapa. Begitu juga ya Tuhan, kami bersyukur dan berterima kasih buat jemaat Tuhan yang merayakan ulang tahun di bulan Juli ini. Banyak Tuhan yang berulang tahun, dan begitu juga buat hari ini. Inang pendeta kami Tuhan, Nyonya Krisman Tuhan, berulang tahun hari ini. Kiranya Tuhan dan yang lain yang berulang tahun juga yang kami tidak tahu, tapi Tuhan mengetahuinya. Kiranya semua mereka yang merayakan ulang tahun di bulan Juli ini, Tuhan Yesus yang memelihara kehidupan mereka, menambahkan syukur untuk mereka Tuhan, sehingga mereka tetap berpengharapan di dalam Tuhan. Kami percaya Bapa, buat usia yang Engkau tambahkan pada mereka, mereka tetap akan melakukan syukur dan memuji Engkau. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Kami juga berdoa ya Tuhan Yesus, buat pengampunan dosa kami ya Allah. Kami mohon ya Tuhan, sebagai manusia kami sangat lemah ya Tuhan. Kami mohon pengampunan dosa daripada Engkau Bapa. Jamah kami ya Tuhan, untuk kami bisa melakukan, untuk tidak melakukan dosa-dosa yang tidak berkenan di hadapan-Mu Bapa. Baik secara perbuatan kami, pikiran kami Tuhan, dan segala tingkah laku kami yang tidak berkenan di hadapan-Mu. Kami mohon ampun ya Bapa. Kiranya Tuhan hari demi hari kami semakin memuji dan memuliakan Engkau dengan segenap hati dan jiwa kami. Dan kami juga bisa mengasihi sesama kami seperti diri kami sendiri. Tolong kami Bapa melalui Roh Kudus-Mu untuk bisa melakukan ini ya Bapa, sehingga apa yang Engkau inginkan dari hidup kami, untuk kami bisa menjadi saksi dan terang-Mu di mana pun kami berada, itu bisa kami lakukan. Terima kasih ya Tuhan. Pada malam hari ini ya Bapa, kami jemaat sektor 1, 2, dan 3, kami bersepakat Tuhan menaikkan doa-doa permohonan kami. Kami berdoa Tuhan untuk jemaat Tuhan, untuk jemaat GKPS Cililitan yang saat ini sedang melaksanakan isolasi Bapa, baik mereka yang isolasi di rumah ataupun di rumah sakit, di tempat-tempat isolasi yang disiapkan pemerintah. Kami naikkan doa kami Tuhan untuk Jennifer Sinaga, Bapak Martinus Purba, Bapak Anton Saragih, Inang Eti atau Nyonya Jonsar Purba, Bapak Marder Munte, Bapak pemuda kami Winardo Sinaga, Inang Sintua Abina Saragih, Inang Manti Manulang, Angel Purba, Inang Riris Aritonang, Yovela Manalu, Nyonya Jahman Sijabat, Bapak Sintua Jahman Sijabat, Albert Saragih, Bapak Swasden Saragih, Ronaldo Sinaga, Frans Purba, Leli Sinaga, Inang Indra Talambanua, keluarga Bapak Pendeta Juniaman Saragih, Inang Sintua Nani Sipayung yang dirawat di Rumah Sakit UKI, dan yang tidak kami sebutkan namanya ya Bapa, tapi saat ini membutuhkan pertolongan Tuhan untuk kesembuhan mereka. Kami mohonkan kepada-Mu ya Tuhan, kiranya Tuhan melawat mereka, memberkati mereka, memberikan pengharapan penuh kepada mereka. Kiranya kuasa Tuhan yang nyata atas hidup mereka, sehingga tidak ada celah iblis pun untuk mengkuatirkan mereka, Bapa, atas kondisi mereka. Berkati mereka semua ya Bapa, begitu juga dengan keluarga. Kiranya juga kami jemaat untuk bisa saling topang menopang Bapa dalam kondisi-kondisi saat ini, untuk bisa saling mendoakan sesama kami Bapa, untuk saling bisa memberikan kekuatan dan keteguhan iman. Begitu juga kami berdoa ya Bapa, untuk jemaat Tuhan yang saat ini sedang pemulihan ataupun rawat jalan. Kami berdoa untuk Bapak Opsinur Simarmata, Inang Sintua Les Mariani Purba, Opung Esther atau Inang Rosmida Purba. Ya Tuhan, dalam masa kondisi mereka Tuhan, Tuhan juga yang melawat mereka, memberkati segala usaha upaya mereka. Terlebih Tuhan, kiranya iman mereka tidak tergoyahkan Bapa, walaupun kondisi jasmani mereka lemah. Tapi kiranya Tuhan, kondisi rohani mereka tetap menyala-nyala memuji Engkau dan tetap berpengharapan kepada Engkau ya Bapa. Ya Tuhan, terima kasih. Kami juga berdoa buat orang tua kami yang lansia, Inang Nomi dan bahkan Tading Maetek. Tuhan, Engkaulah yang menjadi pelengkap bagi mereka. Engkaulah yang menjadi kekuatan bagi mereka, Bapa. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk jemaat Tuhan yang di tengah-tengah pandemi ini kami bergumul dengan kondisi ekonomi kami. Mungkin kami ada bahkan yang tidak bisa berpenghasilan di tengah-tengah kondisi ini, Tuhan. Kami hanya di rumah saja, Bapa. Kiranya Tuhan, firman yang sudah bisa kami dengar menjadi terang bagi kami, ya Bapa, untuk kami tetap tidak khawatir, tapi tetap berpengharapan kepada Tuhan, percaya seutuhnya kepada Tuhan, bahwa Tuhan akan memenuhi kebutuhan kami, ya Bapa. Kalau kami benar-benar percaya, kami percaya hikmat Tuhan akan mengalir atas kami untuk apa pun yang akan kami lakukan nantinya, Bapa. Terima kasih ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk pemuda yang belum bekerja, yang saat ini dalam kondisi pandemi, mungkin mereka resah ya Bapa. Tuhan, Engkaulah yang memantapkan hati mereka untuk tidak juga khawatir, menerima, menjawab doa-doa permohonan mereka ya Tuhan, memberikan kesabaran atas mereka ya Bapa. Kami percaya ketika mereka sungguh-sungguh meminta, Tuhan akan memberikan seturut dengan kehendak-Mu. Kiranya mereka menyadari itu Bapa, bahwa waktu Tuhan adalah waktu yang terbaik buat mereka. Terima kasih ya Tuhan, kami juga berdoa Tuhan, kami menaikkan doa permohonan kami untuk pemerintah kami dari tingkat bawah sampai ke tingkat atas. Begitu juga buat pelayan gereja-Mu ya Tuhan, dari tingkat pusat sampai ke pimpinan jemaat. Kami juga berdoa untuk pelayan Tuhan, pendeta kami Tuhan, Bivo, para majelis, pengurus kategorial, pengurus sektor. Kami juga berdoa Tuhan untuk penjaga gereja kami, Kidan dan keluarganya. Kami juga berdoa untuk para nakes dan keluarganya Tuhan, yang telah berlelah-lelah Tuhan dalam melayani Tuhan dalam kondisi pandemi ini ya Bapa. Kami berdoa Tuhan untuk orang-orang yang kami sebutkan ini ya Tuhan, yang tidak berlelah-lelah dalam melayani Bapa. Tuhan, Engkau yang memberkati semuanya Tuhan, dalam kesehatan fisik dan semangat mereka Bapa, dalam iman percaya Tuhan. Terima kasih ya Tuhan. Kiranya pemerintah kami, hikmat dari Tuhan mengalir atas mereka, sehingga walaupun kondisi pandemi yang dihadapi ini tidak menyurutkan mereka Tuhan untuk bisa tidak melakukan apa pun, tapi tetap melakukan sesuatu terobosan-terobosan yang baru Tuhan. Ketika Tuhan telah menjamah hati dan pikiran mereka, kami percaya Tuhan, jalan terbaik Engkau akan berikan. Terima kasih ya Tuhan Yesus. Kami juga berdoa Bapa untuk keluarga yang baru ditinggalkan orang-orang terkasih mereka, baik itu karena penyakit COVID atau penyakit yang lain ya Tuhan. Kami berdoa untuk keluarga Inang Lince Saragih Pakoniombah. Kami berdoa untuk Inang Serli Sianturi Pakoniombah. Kami berdoa untuk keluarga Samas Adil Purba. Kami berdoa untuk keluarga Samas Rajamon Purba. Ya Tuhan, Engkaulah yang menjadi penghibur di tengah-tengah keluarga ini, Bapa. Tolong mereka, Tuhan, dalam kesedihan mereka, dalam kondisi pertanyaan-pertanyaan yang ada di dalam pikiran mereka. Tuhanlah yang menjawab semuanya, ya Bapa. Tuhanlah yang memberikan mereka damai sejahtera dan ketenangan hati dan pengharapan dalam Tuhan, bahwa keluarga mereka Tuhan pasti pelihara ketika mereka mau datang berserah dan menyerahkan diri dan keluarga mereka ke dalam tangan Tuhan. Terima kasih, ya Bapa. Kami juga berdoa, Tuhan, untuk kondisi pandemi COVID ini, Bapa, di mana kami tahu, Tuhan, kami tidak bisa menerka kapan selesainya, tapi kami hanya bisa memohonkan kepada Tuhan, kiranya Engkau memberkati para ahli-ahli yang ada di Indonesia, bahkan dunia ini, untuk bisa ditemukan obat COVID ini, Bapa di sorga, obat virus corona ini, Bapa. Tuhan, tolong, Bapa, Engkau memberikan jalan, Tuhan, buat orang-orang yang telah Engkau berikan kepintaran dan kecerdasan, ya Tuhan. Bapa kami di surga, hanya Engkau yang bisa menjawab segala kondisi kami saat ini. Berkati juga, ya Tuhan, proses-proses vaksin yang sedang berlangsung, Bapa. Dengan target-target yang sudah diberikan pemerintah 1 juta per hari, bahkan dinaikkan sampai berjuta, Tuhan. Untuk bisa mencapai, Tuhan, herd immunity di Indonesia ini, ya Bapa. Tuhan, tolong, Bapa, kami juga bangsa Indonesia, untuk kami juga mendukung program pemerintah kami, ya Bapa. Tolong kami, Tuhan, untuk bisa menjadi alat untuk bisa memutuskan rantai pandemi COVID ini, Bapa. Tuhan, terima kasih, Bapa. Tuhan, di atas semuanya itu, ya Tuhan, kami memohonkan kepada-Mu, ya Allah, jemaat Tuhan, jemaat GKPS Cililitan, jemaat Tuhan, jemaat GKPS sektor 1, 2, dan 3 yang hadir pada malam hari ini. Kami mohonkan, Tuhan, keteguhan iman kami, ya Tuhan. Keteguhan iman kami untuk tidak tergoyahkan oleh apa pun, Tuhan. Kiranya kami semakin berakar di dalam Tuhan. Kiranya hati kami semakin melekat di dalam Tuhan. Kiranya pandemi corona ini, Tuhan, tidak kami sia-siakan untuk semakin datang memuji dan memuliakan Tuhan. Kiranya pandemi ini, Tuhan, membukakan mata hati kami, ya Bapa, bahwa apa pun bisa terjadi, Tuhan, tanpa kami dekat dengan Engkau, kami pun bisa tertelan dengan kondisi dunia ini, ya Bapa. Dari itu, Tuhan, kiranya waktu yang Tuhan berikan buat kami, kami juga dapat gunakan, Bapa, semakin dekat dan melekat kepada Tuhan. Terima kasih, Bapa di sorga. Terima kasih, Tuhan Yesus. Ajarilah kami, Bapa, untuk bisa menghitung hari-hari kami. Karena kami percaya, Tuhan, keberadaan kami di dunia ini hanya sementara. Tapi kami mencari kehidupan kekal yang Tuhan berikan kepada kami. Sehingga, Tuhan Yesus, seperti firman-Mu, untuk kami mencari kerajaan-Mu itu akan tetap kami lakukan, ya Bapa. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih, Bapa sorga. Terima kasih juga buat Bapak Pendeta Krisman yang Tuhan telah berikan kepada kami menabur firman malam ini. Kiranya keluarganya Tuhan pelihara, kecukupan sandang pangan papannya Tuhan pelihara, kesehatan keluarga mereka Tuhan pelihara. Kami tahu, Bapa, di tengah-tengah kondisi saat ini, Tuhan, banyak hal-hal yang menjadi pergumulan mereka. Tapi kami percaya ketika seperti firman Bapak Pendeta, mereka percaya maka Tuhan akan pelihara. Terima kasih, Bapa di sorga, inilah doa permohonan kami, ya Tuhan. Mungkin ada doa-doa yang tidak kami terucapkan, tapi Engkau bisa melihat, ya Tuhan, melalui Roh Kudus-Mu kepada jemaat-jemaat-Mu yang hadir malam ini. Untuk doa-doa yang tidak terucapkan, kiranya Roh Kudus-Mu menyampaikan kepada Engkau, ya Tuhan Yesus. Sehingga, Tuhan, kami bisa tetap berpengharapan di dalam Tuhan. Terima kasih, Bapa. Terpuji, termulialah Engkau, Yesus Kristus, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Ya, mandoding use hita. Haleluya, nomor 455. Bait ni na parlobei, ayat yang pertama pakon yang kedua, setelah itu ditutup Bapak Pendeta ma partonggoanta borngin on, sambil mardalan ma galangan. Parorot Tuhan ganup hanayon, bani pardalanan nami. Ham ruti pakon batu buin bani tanoh dong in. Ham ruti pakon batu buin bani tanoh dong in. Parorot Tuhan ganup hanayon, bani sitaronon nami, ase boi mangihon minar do Ham tongtong nami. Ase boi mangihon minar dohot ma Ham tongtong nami. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. On pe roh do hanami hu Bamu martarima kasih, anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarimakasihon nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on, gabe hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan, janah Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu. Sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami boboi Ham hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na mangkasomani nasiam haganup. Amen. Todingkon hita amen, amen. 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 Shalom ma banta ganupan. Halo. Halo. Horas, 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 horas. Horas. Horas, horas. Ya, terima kasih bani Bapak Pendeta Herman Purba na domma mamboan ambilan tonggoan tabungon. Terima kasih hubanta haganupan, sektor sada, sektor dua, sektor tolu, dan dua hari. Pasu Tuhan ma hita sehat-sehat manumpakkon mendalani ari-ari pandemi COVID on. Sonari Ibrahim panorang tugas-tugas na parlobei ai ma hubani ketua sektor sada, Sintua Ratna Dewi, baik Kam, Kak. Ya, terima kasih. Terima kasih bani Bapak Pendeta Krisman na dob melayani hita. Pakon hubani hasoman majelis, pakon Ruth, ya Ruth, terima kasih buat pelayanannya, hubanta haganup, shalom. Tuga-tuga hanami pengurus sektor, mardalan sonari pendataan hubani hita jemaat na domma alate. Jadi tadi sore tinggal enam keluarga lagi na lape mangisi. Mudah-mudahan malam borngin on boi, ai ma humbanami di sektor 2. Lang ibege ia da. Sinyal, sinyal Panggi, sinyal. Panggi. Tugahan sektor 2. Halo. Halo Panggi. Halo. Tugahan sektor 2. Halo. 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 Halo, baik kam. Halo. Halo. Iya, iya, domma tertangar. Oh. Tugahan sektor 2. Anggo lape, Halo, tertangar do. Tertangar, tertangar jelas, betul. Halo. Tertangar Panggi. Tertangar do. Tertangar jelas. Baik. Oh, mohon maaf, laptop nami nai. Laptop kebetulan error, mate. Jadi kebetulan samping rumah nami dong pangapohon halak ijon tahlilan 40 hari. Jadi hanami memang lang konsentrasi, halani sapintu do hanami. Mohon maaf, anggo dong tugah-tugah lang jelas itangar hanami nongkan. Baen kam si, maksudni tugah-tugah aha do on? Tugah-tugah sektor 2. Tugah-tugah ni? Terserah ham ma ge, atik aha, atik na boritan, atik na ganup ma. Aha na masa i sektor 2. Oh. Di sektor 2, puji Tuhan, sehat-sehat haganup. Kecuali na irawat. Ya, ya, bagi. Jadi, anggo boi namin, ya, halani lang konsentrasi hanami, mohon maaf tene, halani agak, jadi lagi lang konsentrasi, mohon maaf aja. Siap, siap, Panggi. Sehat do ganupan sektor 2, kecuali na irawat. Terima kasih. Amin, amin. Puji Tuhan. Amin. Horas ma, horas. Ya. Horas, ya. Sonari bere hanami panorang bani ketua sektor 3. Ya, terima kasih. Horas ma banta ganupan. Horas lawe. Terima kasih ma hubani nasiam, marhobas saborngin on, tarlobih ambilan na itangar hita, ambilan hita ma i bahen hita rumah tangga hita, mangindo hita bani Tuhan ase margogoh hita mangkorjahon. Na paduahon, Amin. Sesuai dohot na ibaen hanami bani grupta sektor 3, adong ijai list ise na dob ipaksin atap na lape, ase isi hita ma daftar ai tene. Jadi anggo na lape ipaksin, boi do hita marsiurupan, Bapa Inang, songon hanami, inang nami bersedia do na lape vaksin ase ipaksin melalui inang nami, tapi daerahni hu Cakung Timur. Daerah hu Cakung Timur, ise na marosuh hujai, roh ma hujai. Ase ipaksin hita ganupan. Anggo na hutonggor humbani vaksin ai nongkan ai, na daftar ai, domma hita mencapai 80%. 80% domma ipaksin. Tapi adong dope piga-piga halak nai ai, adong pe na lape mandaftar homa, lape binoto ni vaksin tanda lang. Alani ai hubanta majelis sektor 3, mohon dengan hormat, atap juma tanganan ise ma i, ase koordinasi hita tene. Telepon hita sidea, japri hita. Ai ma ni nuhurhu, na patoluhon, tentang kewajibanta bani na marujung goluh, tetapi pasingat hanami dong ma ijai daftarni, ase parayak hita homa tene. Terima kasih ma. Ya, terima kasih bani ketua sektor tolu. Sonari sebelum paulak hanami bani ketua sektor sada, bere hanami panorang bani PMT. Terima kasih. Horas ma banta ganup. Horas. Bani nasiam na melayani borngin on, terima kasih ihatahon nami. Terpuji ma Tuhanta Jesus Kristus. Na paduahon, hubani hita haganupan, bani pendataan vaksin dan yang belum divaksin, iteruskon ma i. Targetta anggo boi ibagas Jumat, Sabtu domma tuntas. Ari Minggu boi ma irekap hita ai. Janah na lape ipaksin sama sekali, boi ma holi iondoskon hita ai hubani tim gugus COVID-19 GKPS Cililitan, janah boi ma holi iurai ai sesuai hubani daerah wilayah yang ada pelaksanaan vaksin. Ai ma targetta. Pakon na dob ipaksin pertama, ingat hita tanggal vaksin kedua. Vaksin kedua, ase dong homa holi datani, laho padasonta hubani tim gugus, biar tepat dan cepat bani vaksin yang kedua. Bani vaksin na paduahon, anggo dong homa use vaksin lanjutan ketiga, mari kita mencari informasi. Mana tahu isu adong do ope ai akan divaksin lagi. Ase sama-sama kita mencari informasi. Ai ma na paduahon. Na patoluhon, na lang ope masuk daftar juma tanganan, ai ma sektor 2 pakon sektor 5. Hubani nasiam majelis sektor 2, sumber daya nasiam domma tambah. Pelayanan i sektor 2 mari kita tingkatkan. Ase ulang songon nakoni ai, ia loja-loja sahalak tumang mangkobaskon horja na adong i sektorta. Wilayah sektor 2 itu luas. Teritorialnya luas. Tapi hubani nasiam majelis par sektor 2, mari saling bekerja sama. Anggo domma dong daftar juma tanganan ai, tidak ada yang sulit. Paling nasiam sada majelis antara dua tolu jemaat. Tapi kan domma terkoordinir ise si hubunganni. Ai ma hubani nasiam sektor 2, mari sesama majelis, boi do marrapat koordinasi nasiam. Ase boi berbagi tugas. Ai ma pangindoan nami hubani par sektor 2, ase lambin ru dorasni berdampak pelayananta i tongah-tongah ni jemaatta. Sektor 3 sudah mantap, sektor 1 sudah mantap, sektor 4 sudah mantap, sektor 6 sudah mantap. Sektor 5, ya, itu belum juga ada juma tanganan. Perlu kerjasama di antara majelis. Ai do pangarapan nami. Anggo marrapot nasiam, majelis na i sektor 2, patugah nasiam hubani pimpinan, ase dihut hanami memberikan motivasi, penjelasan mengenai tugas tariap. Ai ma na patoluhon. Na paopatkon hita haganupan, nongkan domma iarbiskon par sektor 3 mengenai hawajiban-wajibanta, ulang hita lolei, tetap marsipaingatan, gunakan grup di sektor AIG. Sangat-sangat membantu. Ketika dimasukkan ke grup, aha na laho sihol siparayakon, ijai ma marsiurupan hita. Anggo bani sektor sada, hawajiban ni jemaat pe via grup ai do ibahen. Dong nomor rekeningni, sadia besaran na laho siparayakon ni setiap jemaat. Ibahen jelas. Bahen narasi ni pengantar ni atas, janah na mambahen ai pengurus sektor. Pengurus sektor mambahen pengantar ni atas, ibahen ma sadia kewajiban, itulis ma goranni, pakon itransfer ma hu rekening ni bendahara na adong i sektor ai. Ase ulang sungkun-sungkun jemaat. Janah anggo domma ibayar, ipatugah, ipoto slip penyetoran, ase boi itandai pengurus sektor, ase boi ibet bahwa dia sudah lunas. Sonai ma na masa ibaen hita sonari. Dan efektif, efisien komunikasi itu sampai. Ai ma nongkan tugas ni parjumatanganan ai, laho paingatkon, laho menyapa, lang pala bege bahat sisapaonni, sudah terfokus. Ai ma keuntungan ni jumatanganan. Pakon informasi-informasi na lain, na masa sonari perlu kita sosialisasikan. Na terakhir, hita haganupan, atap adong jemaatta na terdampak. Na terdampak perlu siurupon, baik ma ai pengobatan, suplemen, pakon sembako. Secara khusus boras pakon ni gula na terkait hujai. Patugah nasiam hubani pengurus sektor, pengurus sektor patugahkon hubani pimpinan majelis, baru hanami ma mangondoskon hubani tim diakonia sosial. Tim diakonia sosial ma mengeksekusi, padaskon kebutuhan ai hubani jemaatta na tang siurupon. Sonai ma prosesni. Majelis nongkan menyapa jemaat, aha na perlu siurupon ni kuria. Ai ma hata ni majelis, baru dapot majelis ai ma ipatugah ma hubani ketua sektor, ikumpul ma ijai berita ai. Ketua sektor padaskon hu PHMJ. Baru hanami PHMJ merekap sektor 1 das hubani sektor 6, iondoskon ma ai hubani diakoni sosial. Halani dong pe ijai dompet pangurupion hubani jemaat. Kurang lebih adong pe duitta ijai 10 juta nari. Tak na bois moli ai, ibaen hita use tahap penggalangan dana yang kedua. Na jelas ulang adong na gayuran jemaatta bani na masa-masa PPKM on. Ai ma hata nami, hata on itambai hasomanku. Bere nami panorang. Sekretaris. Ya, terima kasih. Jadi untuk mempermudah pengurus sektor sebenarnya domma bahat ibantu hanami. Na parlobei mengenai vaksin. Jadi anggo torih nasiam, hu-share lobei contoh tampilanna ya. Jadi sonon ma, on ma contoh bengke nami sektor tolu. Jadi sektor tolu on ma ijon datana haganup. On ibuat hun Google Drive. Na domma i-input jemaat. Ma contoh. Jadi ijon, ia ma ijon keteranganna vaksin atau sudah vaksin atau belum bisa. Belum bisa artinya di bawah 12 tahun. Jadi on ma data ni sektor tolu per sadari on, na dob vaksin 54%, belum vaksin 28%, belum bisa vaksin 18%. Jadi dong dope 28% nai na lape ipaksin. Jadi ijon, bengke nami datana memang ijon, na kuning on lape ipaksin ganup on. Na kuning on lape ipaksin ganup on, dan ini bisa vaksin. Jadi sonon ma holi data, jadi be database ta holi tertera ma na dob vaksin atau tidak vaksin. Jadi hubani nasiam majelis, ketua sektor, boi do hita marsibantuan dohot majelis, anggo misalnya hita agak bingung. Halani domma ibaen hanami, domma ibaen hanami i grup ketua sektor, ijai domma adong link database, tinggal mambuka, tinggal klik, klik, baru boi iedit sendiri, tambahkan keterangan vaksin atau belum. Jadi haganup holi database ta, tertera ma ganup holi na dob vaksin atau lang vaksin dope. Jadi hubanta ganup bapa inang, bahat guna ni data na lengkap sonon. Ibotoh hita, anggo naik pesawat pe hita ingkon adong do vaksin, anggo lang, lang boi. Ingkon adong vaksin. Anggo lang, lang boi naik pesawat. Lang boi hu luar kota anggo lang adong vaksin. Nah, jadi hubanta haganup, halani bahat dope na lape marvaksin, idata ma ganup ai. Jadi hubani hita haganup anggota jemaat, mungkin i grup sektor ni be domma adong ai. Pa yakin do au, halani ma data adong na piga-piga masuk hun ketua sektor, tapi lape haganup. Nah, nangkin ai porhangi rumah manokankon minggu depan, ari aha on, minggu, selesai ma ganup. Ai kan sebenarna gampang do sebenarna ai. Jadi hubanta majelis na i sektor, ase ihobaskon hita ma horjanta on, ase tardata haganup jemaatta. Tene. Jadi untuk vaksin, ai ma harapanta, janah database-na ketua sektor domma boi mambuat sendiri, domma ibaen hanami link ni. Anggo lang boi horjahon ketua sektor, share nasiam hubani majelis na boi mangkorjahon. Nah, jadi marsibantuan hita tene, marsibantuan anggo idah hanami data vaksin sektor 2 domma melebihi, udah sampai 80, lebih 80 orang. Jadi harap uhur, otik na ma nian on, nian otik na ma, pasti otik na ma na lape terdata on. Yakin do au boi do sami ibagas na 3 ari on selesai ma on. Jadi ai ma harapan mengenai vaksin on, ase unang iundur-undur hita panorangta tene. Mungkin ai ma na boi i-share hanami, nangkin ai Jumat tenganan domma itokankon porhanger. Humbani database ai pe boi do torih hita jumlah ni na sijumatenganon. Piga hita majelisna, tinggal mambagi do sebenarna hita, lang pala dokah sebenarna horja ni ai da. Nah, tapi ulangi mulai hita, lang boi selesai. Jadi harapanna ase ihobaskon hita. Adong piga-piga memang adong revisi, domma masuk piga-piga revisi hubani sektor sada, atap dong dope revisi boi ipaidar nasiam. Anggo sektor tolu ida, domma irevisi sebelumni tene, halani domma lengkap anggo sektor tolu. Sektor sada, lang botoh nami atap dong revisi, anggo lang adong be revisi, ai ma data untuk parjumatanganan. Na paduahon untuk hita jemaat. Itandai hita ise majelis na manjumatangani hita. Tene. Jadi anggo dong na porlu, boi do hita langsung berkomunikasi dohot majelis sintua na manjumatangani hita. Anggo ma das hubani sintua na manjumatangani hita, pasti das ma holi ai hu PHMJ melalui ketua sektor. Nah, jadi hubanta pe jemaat, anggo dong na porlu, ikomunikasihon hubani na manjumatanganan. Nah, unang sungkan-sungkan, songon na taon ni porhair nai, unang adong na loheian. Langsung aja. Nah, langsung markomunikasi hubani majelis na manjumatangani, dengan sendirina holi ai, das ma hubani PHMJ melalui ketua sektor, janah boi ma holi adong na porlu, boi i marsibantuan hita sama hita. Mungkin ai ma tambahan humbannami, tek dong lanjutkon Ben Hur. Bang, adong, Bang, lanjut, Bang. Ya, ipulakkon nami ma hubani nasiam. Lanjut. Ipulakkon nami hubani nasiam pengurus sektor. Ya, terima kasih bani Bapak Sekjen pakon Bapak Porhanger. Sonari bere hanami bani ketua sektor sada selaku tuan rumah. Betul, Kak? Ya, terima kasih. Jadi puji Tuhan, mardalan dear do partonggoanta, janah tugah-tugah domma lengkap. Satonggo hita tetap semangat melayani untuk majelis, untuk Bapak Pendeta, salam sehat pakon keluarga, Tuhan memberkati. Semuanya Tuhan, berkat Tuhan selalu bersama dengan kita. Jadi horas. Horas, horas. Ketemu di Kamis depan. Dalam kondisi Horas, horas. Selamat berjumpa kembali Kamis depan. Iya, Pak Saragi, mohon undur diri. Oke. Adong dope persembahan pujian minggu depan kan? Oh, dong pe tong. Sektor dua kita. Sektor dua. Sektor dua ma. Kurang dong sektor dua ya. Ketua sektor nami siap do tong. Ketua sektor nami pe siap do. Halo. Au pe jadi terdorong do awalan ketua sektor dulu. Padahal parmela-mela do diri. Anggo i sektor sada bahat do sumber daya, nasiam ma lobei. Ai do, pas dah. Ayo. Halo. Ase bodo latihan nasiam sektor dua in. Ai lang sektor dua do Roy. Roy kan sektor dua do Roy. Pindah, pindah, Bang. Mau pindah sektor lima. Oh, sektor lima iya. Iya. Pindah, udah pindah. Oh, nah, iya mah hati nih. Itu anak niombah ni sintua ma. Niombah ni sintua ma. Ah, iya. Sagar itu, Saragi Ringging itu, ada itu. Sinaga, Sinaga, Sinaga. Siapa? Nah. Iya, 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 iya. Siapa itu? Siapa si, apa namanya? Jaya. Inang Risma Saragi. Jaya ada tuh. Halo. Oh, lang ati sektor tolu do. Sektor tolu dai. Sektor tolu do pe ai, Bang. Wah, sektor tolu bahat do ge artisna. Halo. Juga nggak mau kalah lah nanti. Nah, sektor dua untungan, Bang. Sektor dua si aha kan si ise do. Si Garamai. Sektor si Marmata, si Marmata, halo. Wah, hidup si Marmata, bah. Sintua Tumbor anaknya ai. Si Roni, Roni. Lang, si Anggian ai kan. Oh, si Roni. Albert. Albert. Pantoding do ai. Anggo sektor dua artis ni Rosmawati do. Halo, itu artis tiga zaman itu. Artis tiga zaman. Zaman ni Hot Maria do in. Maria boru Sitopu. Oh, anggo lang adong be per sektor sada boi do. Ai do ge. Zaman Ai do. Ulang pala ipake be zaman tiga zaman, artis tiga zaman ulang ipake be. Malewat tadi. Yang muda-muda lah dipakai. Lupa mangkader ge. Jadi kalau penerus nih. Na tiga zaman pe anggo boi do. Domma kalah, domma kalah age suara. Anggo kuat be. Anggo artis tiga zaman i TVRI na mana. Ai mando. Tangar-tangaron lomo dom. Woi. Dadah, Mada. Dadah, Mada. Kaham ge, doding ni Hot Maria. Hot Maria Boris Topu. Lang lomo dom mando ai. Sia lomo dom. Halo. Sama tunggu semangat kita. Jarang sosok be zaman milenium ai. Ai do. Apa itu nini kan? Lang kalah da suara nami ge zaman Hot Maria, pokon zaman sonari on. Salevel teman tu marosuh ben ni ai. Antin. Jadi pasinagain marosuh. Penonton na pe homa lansia ma ganup. Berarti nami lang boi mandoding, berarti lang boi mandoding. Anggo ibadah ni lansia boi. Ulang ge sonai ya. Boi do. Pasinagain marosuh ma i, pasinagain. Boleh mandoding lansia. Ya, pasinagain jago mandoding inda. Ya, jago. Kan rap kinan do saparian nami. Lagu kesayangan ni dong do. Hujolom do nuan isi ni padan. Manggoyang pe, joget, joget. Sektor 2. Masih salah kawas sama lawan sektor 1. Anggo ai dodingkon lain sinagain do tong ai. Anggo sinagai lang bege halani madong penerus ni. Ra pe tong idodingkon ai, hujolom do nuan isi ni padan nini. Oh. Halo. Hot Maria do ai, lagunya Hot Maria. Maria. Halo. Nuan isi ni padan. Ah, buka ham gati nari YouTube, YouTube. Lomo dom mando ai. Sahalak dua halak manangihon, sonai ge. Anggo lang tarpodom iputar ma ase modom. Anggo Tamsarin, Tamsarin boi pe ai, dapot si pe ai, maknanya ai. Anggo si Odi, jadong dapot si pe ai, si tua Odi. Apa itu nini? Long atu mangida dan si berekam. Bere hita lobe slot, sa slot holi kesaksian. Minggu depan. Berekam ma nang. Nai ma. Oke, dadah, dadah. Horas ma horas, lo mardahan. Horas, horas. Mardahan pe.